Intayon pasangbayan ti Apo, sarabwentay ti kankanta tayo, isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Intayon pasangbayan ti Apo, sarabwentay ti kankanta tayo, isagutay ayat tayo, kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo, ngagdayaw ti Apo. Isagutay ayat tayo, kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumang kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat di tay malimitaran, di tay kaboylan a panunutan, no kas ano ti kinaman agparabor ti Dios. Ado dagiti grasya, bendisyon, parabor nga ipapaain na kada tayo. Katrombong unay nga agyaman tay ken kuana. Itinadalo sa puso, idaydayaw tay nga rod ti Dios tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo, pagbabaw yan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta'i kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo
kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket dito'y nagkakapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok na ka, pagrukba banda ka, daydaya, wenda ka, agyaman kamken ka, gapu iti, naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo miya Jesu Kristo, mong bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika manghikat, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami. Sika manghikat, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy araraw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo inaramid mo at ikang runaan alinteg, iso tilinteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken ka kinitipada mi a tao, tapno magunod mi ti agnanayon abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana.
muna, muna may basa. Di may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Pero kanyo ti Apo, ket agkararag kayo kenkwana, ita ta si degpay. Masapul nga isardeng dagiti managdakdakes, tiwagas ti panagbiagda, ket baliwanda ti panagpampanunot da. Agsubrida ko ma, iti Apo a Diyos tayo, iso ang manangaasi ken madadaan ang mamakawan. Ti panunot, saan akas ti panunot yo? Ket iti aramid ko, saan akas kadagiti aramid yo? Kas iti kangato ti langit ngem ti daga, kas tamet ti kangato ti aramid ko, ngem ti aramid yo. Nangat ngato met ti panunot ko, ngem ti panunot yo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Asideg ti Apo kadagiti amin nga umawag kenkwana. Asilig ti Apo kadagiti amin nga umawag kenkwana. Inaldaw to nga agyamanak ken ka. Idaydayaw kanto ti agnanayon nga awan inggana. Naidaklan ti Apo. Ket may kari iti amin a panagdayaw. Saan ang matukod ti kinatanok na. Managparabor ken manangaasi ti Apo. Saan ang nalakaag pungtot. Ket dimet may bos ti kinamaganayat na. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao. Ket nadungo kadagiti amin a pinarsuana. Asilig ti Apo kadagiti amin nga umawag kenkwana. Nalinteg ti Apo iti amin adalan na. Ken naasi ti amin nga aramid na. Asideg ti Apo kadagiti amin nga umawag kenkwana. Wen kadagiti sipupudno nga agdawat iti tulong na. Asilig ti Apo kadagiti amin nga umawag kenkwana. Daytoy may basa nga adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Babaen ti bagik, maidayaw ni Kristo, agbiagak man wenno matayak. Tano siyakla amaysa, ti panagbiag iso ni Kristo. Yugto nga rod ti patay ti ad-adupay, ngem no babaen ti panagbiag ko, ad-ado ti maaramid ko anapatek. Diyak maibaga no anya ti piliyek, taaddaak iti nagbaitan dagitoy adwa. Karigagayak unay ti sumina, iti daytoy abiyag, ket tumipunak ken Kristo. Nasaysayaat daytoy para kanyak. Ngem, nasken unay nga agbyagak pay, gapu kada kayo. Bayan nurot ko mangarod ti panagbyagyo, iti Ebanghelyo ni Kristo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Nagsauka kada kami, silawom kat pampanunot mi. Ikateme ti dua-dua mi, sisasagana kamadungig. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Iapo at ako mga kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Sinarita ni Jesus dahito apangarig kadagiti adalan na, mayarig ti pagarian ti langit iti tao nga adda kaubasan na.
Nasapa arimwar anapan ng birok iti tangdanan na nga agtrabaho iti kaubasan na. Nakitulag kadagiti tattao at tangdanan na iti tunggal maysa kadakwada iti maysa abag iti perak iti inaldaw. Sana imbaon ida iti kaubasan na. Napan iti tiyandaan iti alas 9. Ket nakita nati sumagmamano alalaki nga agtaktak der. Kinunana kadakwada in kayo met agtrabaho ijay kaubasan, taited konto ti rumbeng atang danyo, iti kasta na panda. Rimwar manen iti alas 12, ken iti alas 3, iti dandani alas 5, napan iti tiyandaan, ket nakita nati sumagmamano alalaki nga agtaktak der. Kinunana kadakwada, apay adat dadaelen nyo ti tiyempuyo nga agmalmalim ditoy. Awan ngamin ti pagtrabahuan mi, insong batta. Kinunana kadakwada, in kayumet agtrabaho iti kaubasan, iti sumipngeten kinuna ti akin kukwa ti kaubasan iti taltalken na. Ayabam dagiti mangmangget tatangdanam ida, irugim kadagiti naudi asimrek, natangdanan ti maysa dinaryo ti tunggal maysa kadagiti nangrugi ang nagtrabaho iti alas 5. Idi napan dagiti immun una anayaban, impagarupda nga ad-ado ti awaten da. Ngem na ipadamet ti tangdanda, kadagiti naududi. Inawat da ti tangdanda, ngem dinayamuduman da ti nagpatrabaho. Kinunada, may salaeng nga oras ti panagtrabaho dagiti naudi asimrek. Ngem da kami anagmalmalem anagkapkapudutan, impadam ti tangdanmi. Gayem, kinunati akin kukwa ti kaubasan iti maysa kadakwada. Saan ka asinaor? Immanamong ka iti maysa dinaryo at tangdan mo, ket pumanaw kan. Kayat ko nga ipada ti tangdan mo, tintangdan ko iti naudi. Awan aya ti kalintagak amang gasto ti kwartak, akas iti pagayatak, wenno umapal ka kadi, agsipot na naparaburak. Inggibos ni Jesus, ngarod, umon-unan to dagiti maud-udi, ket maud-udin to dagiti umuna. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Siyak ni Father Rufo Abaya, taga-Ubbog. Mumaya na nalipatan da ko. Kasang sangpet nga gapo di bakasyon, adapay la barbari wong-wong na. Ay jet lag nga ko na data sa bali ti oras ti turturog ijay. Mayat-mat no bakasyon sa paminsan. Hindi na pang kami ijay Mexico. Nakitak di jay. Hindi dagiti ijay Mexico. Gusto di jay pagsasauda nga no adda ka ti site ti Amerika na improve amin dalan amin nga klase ti biyag. Pumanlasyo ka di Mexico kasla ubbog. Nagpapada tayo lata. Nagpapada tayo mo ti feature na tangtangos labas ti agong nagapwapo na labas sit. Nung kas ordinaryo nga panagbiag tayo, dagiti kotse tayo, kas latoy, dagiti motor tayo, kas jay. Nung makita ijay US na high-tech na jay, kukwada iso nga mayamot. Ngam ti talaga nga makitam ijay nga madlaw na religyoso, dagiti Mexican. So para ijay lugar nga, ijay city nga nagyanan mi. Na kwada, na religyoso da. Kaslamod na Pilipino na lumabas da iti agda-drive ko man yung taxi driver na lumabas ti simbaan, una na mo lang. Ya, amin mga nagluga na ka-taxi at dan sa lata mo, Rosario na. Yung may sa nagluga na may ti taxi, dati ko man yung driver, passenger, ijay abay na, at da Biblia na. Basbasaan na. So ti ko umay ko mag-taxi driver, ito yung naging tayo lektor ka da ako, light may ijay sibilya tagbasa damot ti Biblia ko. Ijay nasansanto da. Mapangka ijay nagparangan niya po Santa Maria. Ako kasla, diya mauawatan ka lasumsumkar nga kada jari na. Kada gito yung Mexican sa bagay hanlang at Mexico, dagiti Chile, Guatemala, dagiti amin Spanish speaking people. Iso damo ti damdamok ti mapan ijay, dagiti umay, damdamo damat. Kinakabaybayag dahi nga pa nagparang niya po Santa 500 years ago. Ang nagado nga tao nga mapat.
Nakitak ti kinabasit ti pamatik ijay. Kaya sumapang ka di katedral da. Daytoy retablo tayo, daytoy. May isa nga retablo ijay simbaan di katedral ijay Mexico. Kala ko madaytoy ti katedral nga buo niya. At the black na dita, ngam at the mabalin magnatoy iso daytoy ti retablo na naka-expose ti Blessed Sacrament. Daytoy kadakkel ti simbaan tayo, di katedral da. No jak agkamali, mamimpat. May sala awing ko madaytoy, may sala nga awing na. Ti kangato na ay apaw nagngato. Binting la ti pagplitem di kalangitan wag yang kanyi tok-tok na. Kanakita kas na nagbasit ti pamatik di diyan. Naka-religyoso da. Dagitoy tiles nga ikarkarit tayo. Awan 500 years dagitoy tiles na nagpupuskol nga nagpipintas kasla itinararamid da para kin ni Apo Dios. Ngam na aramid da diya katedral kalpasan nga nagparang ni Apo Santa Maria. Kasla iso tinang paunag ti pamati data Aztec da idi. Aztec da kunak pa nga laangan. Iso ti kung kunak anyang tati aramidin matap na umunag mo ti pamati iji parokya. Masapol nga tangag parang ni Apo Santa Maria. Ganuhang nga nagparangan natay kaan di awal lat narabaw lat iji pamati mo di magayam nagparang or orayam. Ngam di jay, anyway, talaga nga sabali ti aura naman. Bakil nga nakatulong niya. Wanda jay panag all the rest bakasyonan na ikanya nga rot. It all you can maamin nga pangananan may salat ibagana butchog man tatyanan nalpas. Dayay ti bakasyon. Tata, daytoy maibasa tayo nang runa ti ebanghelyo kasla injustice para kadagiti nagtrabaho haan nga patas. Apaya, dahil akin ko kati kaubasan, napantibigat, may kayo agtrabaho, tangdanang kayo, ti may sa dinaryaw, napanda. Napanti alas 9, kas lakas to'y kuman, dandanin. Anyo, bubraan nyo to'y, agtatader da, ing kayo agtrabaho. Alas 12, ken alas 5, may isang oras laangan. Kaya di agtangdan, ne, madi at agpapada naman. Itiside da gaya agtrabaho na sakit. Ngam itiside da akin ko kaya kaubasan agparparabor laeng. Kas natat ko ma. Amuyo kan nyami di makkel kami nga gumagapas. Amuyo ti agapas ti irek. Anyo nga amu ata da kami ti panaggapas mi idi. Daytay tracer nga imbadek agtayag. Alay bra kung kunan da da kami ti parabunag. Sipuken nyo. Sipok kumpayon nyo. Bunagan nyo, irikan nyo, saka ito agbibingay iti bulnosyo. Ingkapat sa kanya pat nga sako, bagin jay, may sa, ingkapat. Ngamda kami ngamin, di may sa tracer, tatamot din ka, nakasasaor na mo din, at damo riperan, prrrr, kunana nakasako pa yan, awampay ganas. Sabagay, simadot mo dagitay purpis, kadakalahi, anda mga umaw-awa yun. Awam mo mayat nga agapas niya datamoten repair ala di makinama naglaka da kami idi imbaddet kita kami ala pamilya di jay may sa nga tracer kanyami pasari 4 wenno 5 nga pamilya di agkakadwa ngum adda daytay may sa pamilya nga hammi nga kayatan nga awisan ta apaya mapang kayo bigbigat ala gapgapas kayo agbunbunag kayo, agtris-triser kayo, dagi jay mo aga ama, agkamkamul da mo ti kapiken birot ijay, ala, agkaskastada, agdeng-deng-deng dantod jay, adda kay idta nga aggap-gapas, ay tunukan pangal daw na napudpudot yung si dada nagimas. Kako na jimanong ko, madi adatoy. Agtrabaho tayo amin inton pa nagbubulnos ka, agpapada tayo mataan. Isumarunoaka, antay nga ayaban idan. Tadata magkamkammal ti obrada siyempre, dakay nga agbanbannog, apay mayat ka nga ron nga, into no, agsusukat kayo ti buti ka, agpapata kayo. Kaya tiyaw nga kasjay, madi kayo tanto wala maudi nga nagan mo ta, ayuda ka makiapakan, tanto lakat. Madi nga talaga tarinam, kasi yun ay kung kunami, antay tayo ayaban idan. Ata, agkamkammal damat, kada kami kakaasi kami agbunbunag kadag sipsipok. Di same di jeri na damat dagitoy.
Agpapada di jari nadamot ay isuda. Imagine na pandati ay bigatan. With all the lingot nga agtrabaho ninyo inarami di kaubasan no agdalos kada agpuor kada agak akop ijayan. Napanti alas 12. Napanti alas 5. Maya mo daytoy maya mo daytoy akin ko kadji kaubasan tadagiti nakita nati alas 5 ing kayo agtrabaho kunana haan nga ang ayuda yo kunana latta mo haan pinagtrabaho na. Kay di pa nagtitangdan agpapadada. Iti side dagiti nagtrabaho, siyempre nagsakit mo at nakam dagiti daduma, di mat? Ngam di side di akin ko, kati kaubasan ko na agparparaborak laeng. Anya nga tano, no padasan tayo akut-kutan ti ka ipapanan na dato, inya nga tati ibagbagana. No kitaan tayo, tinaunag nga anakasla na may mayat nga pangipatarusan tayo daytoy. Ti panagayat ni Apo Diyos kanya tayo, is above justice. Nya, the love of God is beyond justice. Nya, ti kaya na nga sa una ya. Kala ko mangda tayo. Nagbulnos kayo. Ingkapat. Upat di jay sako, sako nga, upat nga sako nga Eric, bagim di jay maysa. Regular di jay nga bulnosan. Ay, amuyo bulnos? Oh. Diyan sa mo mauawatan dati bagbagak. Regular day jay, di mat ni ingkapat. O, upat nga sako, bagim timay sa nuwalaw, bagim jay. Regular day jay, haan? Justice day jay, para kadaga jay nagtrabaho. Justice mat, para kadaga jay nagpa-trabaho. Day jay ti justice. Usto day jay, may rumbeng day jay. Ngam, beyond justice, kunana ko maday jay, into nagmalpas kay nga agbingay ti malam, di jay nagpatrabaho, mangted mo ti nga sako, nga Eric, ingkay ila ko jay tsindaan ni Ma'am Tina, kunam kuman, igatang yo ti pulutan nyo, igatang yo inuman nyo, aga-apa kayton mabartag kayo, kala kasi kumamad. Takas jay mo da kita imaway, aga-apa da, kakadwadan tuman no bigatan. DJ beyond justice, sobraan na, ngam DJ rumbeng. Di mat? Kano ko manusurutan, DJ imaway ti alas 9, alas 12, alas 3, alas 5. Bumasit ko bumasit DJ sweldo dahaan. Ngam haan, impada na. Haan na nga pinagbalin day tay diti arayo, da kayong agtrab-trabaho ti gobyerno kada, munisipyo kada, mimistrahaan. Ay, amuyo DTR. Dahil ti pag-uulbudan dagiti agtrabaho idi. No si mampot ni Ma'am Tinan ko nam ka teksan na, Ma'am, isusurat mo ginagang ko agperma akto. Eksakto alas 8 nga mapanto no 8:15. Tatanda makaulbudan tatanganan ti diyak mo biometric kung kunada pa yan. Kasi siyempre no maladaw ka, maikisay to ijay. Sweldo maan. Ngam daytoy akin ko pati kaubasan, ngam pangarig magka ni Apo Jesus daytoy, pinagpapada na, beyond justice, impakita na laeng, di kinamanag parabor na. Haan na nga kinita, sigunti na trabaho ti tunggal maysa. Tadi di muna ka nagtulad na maysa nga dinaryo. Di mo ano manuti maysa dinaryo tatan, kalada tayo kumaako no 350, sinurot na mga, han na mga sinaor. Ngam in-extend na, in parabor na, kadagitay na ladladaw. Kinukit kitaan tayo na ito'y kakabsat, pangarig ni Apo Jesus, kasla iso tumtumbukan na, anya ti target na dito'y, tigin naman nagparabor ni Apo Diyos. Kunana na ito'y salmo responsoryo tayo, pagkata birukag, jak sa mong mabiruka na. Kunana na ito'y salmo responsoryo, managparabor ken manang nga asi ti Apo, saan ang nalakapungpot, saan? Ket di mo't maibos ti kinamanagayat na. Kinamanagparabor ni Apo Diyos ti ibagbaga na ditoy. Nga, naanla nga di kinamanagparabor ni Apo Diyos, isumot ko ti rumbeng nga ramiden tayo, no kayat tayo ti sumurot ken ni Apo Diyos. Haanla nga grasya. Haan nga gaputa, no inyo di umiso nga sweldo mon, isot intednan, haan, naynayunam, barbarayo buyam. Kalapay ko iti negative sense. Di kalaban mo, kunana. Haan la nga forgive your enemy.
Di mat na nakabasol king ka kapakawan mo naan. Di mat no daytoy kumada nakaririm, nakapasakit king kanya tiboga ibagana, tilenteg, pakawan naman. Ngem ti ibagbagana gamin ni Apo Hesus, ayatem. Di mat na nga to di jay. Haan mo la nga pinakawan di naka basol king ka. Tikarit na ayatem. Injustice lat taman nagrigat lat tamet Kasam ti irururuman na ka. Ayatem lat Ululbutin na ka. Ayatem lat No agpagapas ka agisoksokibot ti may ay manggabor ti garami di may sangasako, ayatem lata. Apa agam mo tayo. Kala kas jiti karkari na nga di ni haan laeng nga di justice no di iparparabor mo. Ti kunana ti kinaman nagparabor ni Apo Dios kada tayo. Isumot ti yaw awis na kada tayo. Haan laeng nga haan laeng nga pakawanem. Iyat addam nga ayaten. No nagkurkurang ko maisuna, no makamkamtudan, hamula nga itedjay umiso, tulungam, nga addaan ayat. Nagrigat mo na karit na, kasla nagriga mo nga, kada tayo side tayo kumano, datay tinagtrabaho, unfair ko na tayo latamot So unfair latamot tayo suda ka, kasla kumakanya tayo. Sakit tayo mga siguro dagiti na pan nagreklamo ka Pilipino dagiti niya. Ay tay crab mentality ko na tayo sa dato. Nga tay kalamog kanya tayo dimat. Sika kuma. Ala ipapatim ti agtrabaho. Very good. Nakagaggaget ka. Agsingsingpot ka. Isaysaya atom ti agbiag. Kitaom di ka arubam nga ayo kas lalamin sa dot. No agipos ti kanan na, kaslala nagiimas. Kitaom ka dantuman badunan, kasla matugtugkik di puso mo na paya nga taapo nga, kakaasiak nga agsakripisyo ka, paya nga isuda ka, kaslala adda parabor kadakwada. So Pilipino siguro dati na pan nagrekla, kasla mula kanyayo. Apeng agsaksakit tanakam mo no guminawa ni ka. Apeng agsaksakit tanakam mo no guminawa di ka arubam. Apay nga kasla matudtudok tapusom no. Gimatang ka motor mo ka gumatang mo. Apay nga tangalaan na. Nyabibiyang mo. Siguro Pilipino dahil yan na pan nagreklamo. Sa bang ino justice no daddo mga min, wen adda di karbangan tayo. Ngam ti ibagbagana. No ti iti kinamanagparabor ni Apo Dios. Haantay ngamin nga limitaran. Ayan na ti limit ti kinaman nagparabor ni Apo Diyos na daduma at dati panunot tayo. Imposible, nga lumimbagak pa'y, dahil nga klase ti sakit ko tata. Imposible, awanan, urayak lat ti patay ko. Di pa'y kaya ti doktoran. Ay king kaladya tagudinan, ayan ti parula, daday tay, hua, kung nanadya ko, umimbag ta sakit mo. Nagsurrender ka. No daddo limitaran tayo di jay grasya ni Apo Dios. Uri ka data sakit mo no daddo ka sika mangibagbaga nga awanen tinamnaman na naparabor ni Apo Dios. Awanen ti giginawaan day ti pamilyami. Awanen tinamnaman na nga makalong limit di panunot mo day ta. Ngam ko na naman nagparabor ti Apo. Saan anala ka nga agpungto? Imposible pala nga adda pa nagkakapyami nga agkakaaruba, agom kami maamin ti daga. Ti karo na agkakabsat kami pay. Diyos ko pakawan na duma agkakaaruba kami pay. Imposible nga adda kapya. Haan tayo nga ilimit lat ta di naman nagparabor na addan to latta. Basta agtalit tayo king kuana. Anya ti kunana di salmo. Umasidag ti Apo kadagiti. Nagpintas na ti kunana niya. Asidag ti Apo ka dagiti umawag ken kuana. Iso nga ti ibagbaga nakakabsat ti kinaman nagparabor ni Apo Dios haantay mas baalan. Baka day ta bendisyon nga ited na king baka dimpay kabailan a panunutan ngem adda bendisyon ken grasya na. Ulitin tayo, the love of God.
The grace of God is beyond justice. Nangangato ngem justice. Na parparabor ngem DJ pampanunutan tayo. Kasta ti kinamanagayat ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Anya nga ti kung guna tayo mat. Kas pangarigan kumasi ka na pan nagtrabaho ti nasapsapa. Sinayaat mo jay panagtrabahom. Damot no dadumakan niya tayo nga aglemlemeng di mat. Anak to agparang no agalas 5 tapno. Adamot kan niya yo kita enyo idi kalahi ka napangka nag-check-in. Awang kamutan. Inton check out addakan. Saur kamet. Yahaan mat anya ti magungguna na jag trabaho lata iti nasayaat. Ang iti future, kas pangarigan ko ma, dagajay nagtrabaho, dahito'y iti ebanghelyo tayo. Apay, di jakin ko kwa di kaubasan, no nakita na di napantibigat, kinagagat nga sinayaat na tinagtrabaho. Apay, into no sumaruno nga panagapit, sino nga tati umuna nga awisan na, dagajay nagtrabaho ti naladaw. Haan di jay da trabaho na, kas pangarigan ko ma, di grupo mi nga gumagapas, at nagapasan tayo man nalawain tayo. Sino ti umuna nga awisem, dagaya agkam-kamul nga dimet nga agtrab-trabaho. Haan anya mo ti ibagbaga na ditoy, at dalata ang merit na, iti sakripisyo ken ayat tayo. Kitkitaan lataan ni Apo Diyos, dijay garaw, dijay aramid tayo, uray pay no kuna tayo nga kasla, agpapada tayo lati parabor, adda gunggo na tayo. No hantay man nga makita ditoy, ay mabalin to iti sumaruno. Kung di sumaruno nga panagaawis, alangan mga di sadot ti umuna nga awi, si kanto na adda puso. Si kanto no nasaya at di aramid mo. Iso tayo kunakon ka, haan na nga pinaraburan, sigun tinalpas da. Ti parabor na nagluplupias. Ngam siguradwam nga dagidi imun una at dan tulat ta amerit da. At dan tulat ta alak amon da. Kas yamot akan niya tayo. At daman makakit-kita kinawan. No saya atem ti agbiag nga agtrabaho. Saya atem ti agayat kinikabsat mo. Saya atem nga serbian ni kabsat mo. Kapamatyam man, wano saan. Kapartido man, wano saan. Kadkadwam man, wano saan. No ited mulat ta di jay ayat mo. Kaski naman nagparabot ti Diyos. At dan tulat ta gunggo na nga maawat mo. Sikan tulat ta at iyon una na nga awisen. Ala kakabsat, isumaruno nga panagtrabaho, sikan tulat ta at ikayat na nga ibang pangruna. Kunukit kitaan tayo, ti panang dagop-dagop tayo, haantay mabalin alimitaran, tiki naman nagparabor ni Apo Diyos. Ti Salmo responsoryo, asidag ti Apo kadagiti umawag ken kuana. Dayta kinaman nagparabor no daduma, dadtoy utek tayo ti limit na haan. No agkamang tay ken kuana ti parabor agur uray ken ka. No agtaleg tay ken kuana ti parabor ti bendisyon aggabor ken ka. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo, Dios a nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw, a nagtao diti napaypay sa Dios, naianak sa anaparswa, Dios sa kasmadlaeng iti ama, ket gapu ken kuana naaramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog nga naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kas tamet a nailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak,
ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Agkamang tay ita, iti Diyos nga ama tayo, ket idaton tayo ken kuana dagiti kararag tayo, tapno mapapigsa ti pammati tayo ken Kristo, ket madalusan dagiti panunot tayo, ken tapno agbalin tayo anaparabor kadagiti padatay a tao. Iti kuna tayo titunggal panggep, Apo pagbalinen nakam anaparabor nga agserbiken ka. Dawdawatan tayo ni Santo Papa, dagiti obispo, papadi, ken amin amang ted ti paset ti Tiempuda, magpaay iti Diyos ken ti tao. Tapno mapapigsa ti pamatida ket si ayat da nga trabaho iti panakaisalakan ti amin. Kumararag tayo. Dawdawatan tayo dagiti opisyal ti gobyerno tayo, tapno may ted kadakwada ti pigsa ken gagar, nga mangipatungpal kadagiti plano da para iti pagsayatan ti kaduan ti pagilian tayo. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti agsagsagaba kadagiti didigra, gubat, sakit ken dagiti agangabit ken patay, tapno mamiris da at panagsagaba ket paset iti ikakanunong da kadagiti panursuro ni Kristo. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo ti parokya tayo, tapno kanayon nga awaten tayo ti wagas akayat ti Dios, iti panagbiag tayo, ket sitatalek tayo nga agtudyo kadagiti panagayat na. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti natayen kakabsat tayo, tapno babaen ti panangibabaet ti naisala naingasata na berhen nga ina tayo, makitipon da kuman iti awan ingga na aragsak ijay langit. Kumararag tayo. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Iraman tayo met nga ikararagan ti special intention Daroni ken Pinky Jane Bartolome Biag ken ti pamilyada ni Abilino Laprades, ni Lina Ochoa, ni Belly ken Romy Lavaro, the Mr. and Mrs. Victorino Ablang Jr. ken ti pamilyana, ni Benedict Ablang ken ti pamilyana, kastamot ti Rillo Rasa ken Abaya family. Kararagan tayo mat dagiti anak tayo, nga di mawat ti panangikararag para ti panag-examda iti let tangal daw. Dagiti kararag, dagiti tattaom o apo, denggem titimek, dagiti puso mi nga agtalikken ka, ket patgam dagiti dawat mi, ket pagbalinan na kam anaparabor nga agtrabaho, iti kaubasam, dawatin mi dagitoy, itinagan na Apo Jesus a Kristo, ken Apo mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin
ka makita, gapot tayat, pinadamida, na urnos da, nakapinpintas da. Tinapay ken arak, ti umay mi itayawat, naggapo ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga da inka pinarswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, gapot tayat, pinadamida, na urnos da, nakapinpintas da. Tinapay ken arak, wenawatem bendisyonam, uwa pumi pagbalinem ida, anasantuan nabagiken daram. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, gapot tayat, pinadamida, na urnos da, nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti ay daton kadagita imam, Ket may paay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iroknoy miken ka, dagitoy daton apang ipakita mi ti pammati ken ayat miken ka. Awatem kad ida si aayat, tapno iti daytoy a sakramento ti Eucharistia, maragpat mi dagiti gameng, anam namaen mi, kas isuro tinasantuan a pammati gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadanas tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Ay karikit rumbeng. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag, amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anansata, makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin
aswa, di langit ken daga, napnuday ti pakay daydayawam, kusanay ti kangatuan, madaydayaw, ti may tinagan ti Apo, husanay ti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mingarot ti paay mo ta Espiritum amang pasanto, kadag ito'y adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida, kada kami abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y ti bagik, iso maiyawat to, o maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, hati na pa'y mangan kami. Ken iti daytoy, akay suminom kami. Iparangarang mi, ti ipapatay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo laglagipam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen.
Intay umararaw iti ama ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagariam matungpal kuma, tinakem mo, ito'y daga, akasa dilangit, idem kadaka, ti aldaw ditoy, ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem met, ti basul mi akas met, pamakawan mi, ti basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamit, baybayan, ngaumanugot ti sulisuket sa lakan nakangket iti dakis. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kakuam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti ang nanayon na din, tuwag sarday. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niya ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta ko, mami. Iti napakumbaba kinnapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay aming kapya. Kapya. Kordero ti Diyos sa mangiika, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada
kami. Kordero ti Diyos sa mag-iikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, idem kadakam ti kapya, idem kat ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salay nga sa o paimbagton. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabangan, di namili na ramiti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo narukup narasinan mo. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi, ngem day tabangan, numan pa'y naramiti daga, nupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos, ti bangag bali na bagnos. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabangan, di namili na ramiti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo narukup narasinan mo. Tumangadakin ka Apo, kitiep kas ko, tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitalik tuy asug ko, tumangadat ken ka Apo,
kitibkas ko, tuy arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik, tuy asuk ko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakat kibinen alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno ag talinay na bukod mulaeng. Naruto Diyos sa pukin ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakat kibinen alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno ag talinay na bukod mulaeng. Dagita imam ipatay mo, pukawem sipnge tibiyag ko, tasikalaeng tibagnus ko, nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo pinakired na kami babaen dagiti sakramentom, taginayunem kad kadakam ti kinamaingal nga imparabor mo, tapno kadagiti aramid mi, maipakita ti pammati nga ikutan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Kakabsat kalpasan ti maikatlo a misa, maaramid to ti katikatikal day tayo, dagitay anak tayo, kenda tayo, na pindas no makiatendar tayo, kas panagadal, nagiti nagyan ti pammati, ken may papan iti Biblia, kada quiz bina apo, iso nga nasaya at no, ado tayo nga agdadanggay, kas nayon ti panagadal. Ti apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Timan nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na, ken ti sirib apaka isalakanan nyo. Adalan na kay kumaade agresat kadagiti pannursuro ti pammati, ket pagtalin na edan na kayo, iti panagaramid yo, iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati kumangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nembag abigat tayo amin, Apo. Agyaman tay kinagragsaktay, ti amin na parabur na. Biyang nakitinted na, daraken amin na. Sapay kumata intay amin, agkay kesatisidong na. Amang ibunan nag itinag